C'est bien la première fois que tu m'entends lire ce que j'écris. Il est vrai que pour un début, tu dois sûrement être gêné. Mais tu vas t'y faire. Par où commencer? Je t'aime. C'était surtout une phrase interrogative. Bon, ça tu dois le savoir déjà de 1, que je t'aime. Mais en vrai, ça n'est pas suffisant pour moi, tu vois. Je ne veux pas que tu saches dans les grandes lignes ce que j'éprouve pour toi. Mais j'ai réellement besoin que tu découvres l'être qui t'aime et surtout celui qui veut t'aimer. Car après la passion amoureuse, ce qui est le plus important selon moi, eh bien ce courage, cette volonté d'aimer. Non pas au nom de l'amour, non, ce serait ridicule selon moi, mais au nom de ton existence. À l'heure où j'écris cela, je bois un café au goût amer, mais vraiment amer sa mère. Ce mois-ci, je t'ai provoqué de nombreux mots et j'en suis sincèrement navré. Par mon éducation, j'ai toujours eu du mal à exprimer ce que je ressentais. Tout ce qui m'est arrivé lors de ce parcours dans ce bas monde, je l'ai compris et étudié de manière méthodique. Mais la pratique, elle est bien plus complexe que la théorie. Je t'aime, mais lorsque l'on se voit, c'est tout le contraire que je te fais ressentir. En réalité, tout cela va au-delà de mon éducation. La raison première de mes agissements est dans mon essence. Il y a bien des choses que je peux comprendre chez l'homme, mais dès lors que le sujet s'agit de moi, mes sens me trompent. Mon entourage a souvent eu pour opinion de me juger d'enfant bizarre ou encore autiste. Des rumeurs, je suppose. Et en vrai, tant bien même que ces rumeurs s'avèrent être vraies à l'avenir, je serai heureux car j'existe, tout de même. Toutefois, certains de mes agissements ont tendance à te plonger dans tes émotions les plus vives. Je ne dis pas ça par amour, loin de là, mais tu es bien la seule personne qui arrive à pouvoir me faire ressentir une once de culpabilité envers les humains. C'est dans ces moments où je ne sais plus qui injurer, moi ou Dieu, ou peut-être les deux finalement. Pourquoi m'a-t-il forgé de cette manière, putain? C'est une question que je me pose depuis mon plus jeune âge. Ça me fait rire, mais il y a bien un souvenir qui me vient pendant que j'écris cela. C'était un jour d'été, le soleil était à son rendez-vous, mais ces rayons n'ont pas suffi à éclairer mon âme. La pluie a coulé par ma faute et elle s'est échappée de tes yeux. Tu m'as demandé ce qui n'allait pas chez moi. J'étais tétanisé. Non pas parce que tu convulsais presque sur place tout en pleurant, loin de là, avec ta tête de crapaud, mais par ta question. Je n'ai su te répondre. Je ne savais pas moi-même pourquoi j'agissais de cette manière-là. Depuis la réunion de nos âmes, il n'y a pas un jour où je ne me questionne pas sur le pourquoi et le comment cette alchimie. Nous sommes a priori des antonymes. Et il n'y aurait pas de sens à aimer son contraire, loin de là. Loin de là, car ça serait logique. Mis à part si l'on aime la découverte, bien évidemment. Mais le problème avec la découverte elle-même est bien que, en tant qu'aventurier, nous avons tendance à vouloir, après l'expédition, bien évidemment, retrouver notre confort naturel. Et l'inconnu, lui, a l'impressionnante faculté, malheureusement, de nous rappeler ce sentiment d'inconfort. Il n'y a que la surprise qui est excitante. La suite demande patience, tolérance et compromis pour vouloir rester dans ce nouvel environnement. Mais tout cela n'est qu'un a priori, comme je l'ai énoncé. J'ai longtemps fixé ce plafond beige dans ma chambre lorsque je méditais à propos de nous deux. Puis, j'ai finalement trouvé ce que j'aime le plus chez toi. C'est assez abstrait, mais tu es infini. Devoir me procurer exactement la sensation, et surtout la même sensation, lorsque je caresse ces touches de piano. Tu me permets de composer infiniment, mais en parallèle, tu m'offres la possibilité de pouvoir rejouer les morceaux que j'aime le plus. Tu es à la fois mon logis le plus agréable, mais c'est également une découverte sans fin paradoxalement.
La majorité de mes amitiés ne le sont pas réellement. Et tu sais mieux que moi, étonnamment. Mon rapport à mes relations sociales est l'une des choses que je comprends le moins chez moi. Mais toi, tu échappes à cette règle que Dieu m'a imposée. Je t'en remercie et t'admire également pour cela. Théoriquement, il se pourrait qu'écrire soit lâche actuellement. Que ça ne serait pas pratique pour te prouver mon amour. Beau faire des efforts, mais j'ai l'intime sentiment de ne jamais pouvoir te satisfaire. Pour être honnête, je ne sais pas faire autrement. Je t'aime. J'aime Maël. Super drôle. J'aime Maël. Mais franchement là, je n'ai aucune idée de comment tu l'as reçu, honnêtement. Mais j'espère sincèrement qu'il a enlacé de la manière la plus douce possible l'entièreté de ton cœur, car sache que par ton existence seule, malgré mon air renfrogné lorsque tu me regardes, tu m'as déjà condamné à t'aimer. Et je l'aime cette condamnation. Je n'ai nullement envie de l'évader. Loin de là. Je veux t'aimer, moi. Vouloir t'aimer est bien plus fort que tout simplement t'aimer. Quand je te prononce ce mot, je ne veux pas que tu penses qu'il est le résultat et l'unique résultat de ma passion amoureuse, loin de là. Mais du rassemblement de toutes les valeurs les plus chères que je te porte. Mon respect, mon amour, mes qualités, mes défauts. Et surtout, notre plus grande amitié, la plus belle selon moi. Et la plus belle dans mon monde surtout. Tu sais, après le suicide de ma mère, je ne savais plus voir la vie. Je ne courais plus, je boitais. Je respirais plus, je suffoquais. Et le pire, je ne vivais plus, je survivais. Tu m'as appris à revivre. Tu as osé m'aimer alors que j'étais mort. Mes plaies étaient encore vives que tu t'empressais de les embrasser pour fleurir mon esprit. Je ne sais pas si l'avenir sera tout aussi clément que nos objectifs communs, mais sache que peu importe notre destin, si l'on vient à se séparer pour jamais, je veux que tu prennes conscience que je t'aime et t'ai aimé de la manière la plus sincère possible. Avant toi, l'amour, je l'aimais jusqu'au moment où j'y plongeais. Je rentrais dans le bain, puis la fin, je la voyais déjà au loin. Malgré l'eau chaude, je sentais le bain se refroidir de mon côté, alors qu'en face, elle augmentait la température. Mais toi, tu m'as appris à aimer. Le bain ne se refroidit jamais, surtout, moi aussi à présent, j'augmente la température. Et j'ai envie de l'augmenter. Je t'aime, joyeux anniversaire. Bien amicalement, ton meilleur ami, homme qui chante.